Kız Jibek filmi çıkıp, Asanel atamız super jıldız bolup jürgen kez bolsa gerek. Bir de Karaganda oblısına geled. Kütüp alğan atka minerlerge bir ötünüş aytat. Tabın-tabın jılkını körgün geled. Osu jakta bar dep estigem, sonu aralap kaytsam debem depti. Kütüp alışılar makul dep, jürgüzüşsümen Volga jene kasına ertip, jas leytenantı jiberipti. Сөйтіп жылқылы ауыл жаққа қарай жолға шығады. Ертіп жіберген жас лейтенант үндемейді екен, тіпті жақтырмаған кейіп танытқан. Сонда асекең бір екі рет әңгімеге тартпақ болса да, мардымды жауап қатпапты. Ағамыз шыдамай, не себепті жақтырмай отырғанын, неге ренжулі екенін сұрапты. Сонда жас жігіт бұрылып, Төлегінді неге өлтірдіңіз деген екен. Сол жігіт кейін иығында, Үлкен жылдыздар бар үлкен бастық болған дейді.